Shalom horas marihita saluhutna. Di hamuah kadamang dohok dainang manang di dia pihamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorak sota para di hata ni Tuhata jumulu mahita martangyang. Asiniro hama di hamu dohok dame siar debata amata dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabe jamita di partangyangata na laos epistel di minggu pasapululimakon dung Trinitatis jala di mingguon laos minggu ekologi di HKBP ima di tanggal 20 September 2025. Hata ni Tuhata natar surat di Pesalmen 140 ayat sada rodi ayat 14. Lapatanna nasabidui gabe jamita di partangyangata nalos epistel tu ari minggu naroon. Hujahama di kita sonoma di dok hatani Tuhata. Haleluya. Puji ma Jehovah hamu aliaka sian banua gijang. Puji hamu ibana diaka banua gijang. Puji ibana sudi hamu aliaka suru-suruanna. Puji ibana sudi hamu aliaka paranganna. Puji ibana ho ale matanyari do bulan. Puji ibana sudi hamu ale bitang aka namarsinod dangi. Puji ibana hamu aliaka langit ni langitan dohot tamu ale aik aka na di atas ni langit. Iko pujion na sidama guarni Jehovah. Ay madokko ni bana jadi tartopa ma nasida. Jala ibana pahot aka nasida rodi saliling-liling na. Dibahid do sada aturan jaladang halau sasa. Puji ma Jehovah hamu aliaka sian tanoon aka binatang ni laut rodi sude akalung. Ho ale api dohot abulas rodi timus. Haba-haba na pasauton hatanay. Hamu ale aka duluk dohot sudi akarubian. Hamu alihau akan namar perbue rodi sudi hawares. Hoale binatang dohot sudi pahapahanan akagulomit rodi akapidong na marhabong. Hamu ali akarajanita no o dohot sudi akabangso. Hamu ali aka pangarajai rodi sudi akapanguhum ni tanoon. Hamu ali akaduli-duli dohot namar baju pe. Hamu ali aka na tua-tua rap dohot aka na bazar. Ikon pujion na sida ma guarni Jehovah. Ay sasada guarnaido na tibul. Diatasi hamuliaw naido tanoon dohot aka langit. Jala ibana patibul sada taduk di bangsonay. Bahen puji-pujian di sude aka naniasianna. Di aka anak ni Israel. Bangso hasol hotanay. Haleluya. Ima hatani Tuhata. Di hamua kadamang dohok dainang. Hobbar tujudul ni perikop na boy taida di bibeli do nuaing. Maksudna di Pesalmen 140 luido. Jumpa kita isini turpuk jamitau. Ima tikting madokon langit dohot tanoon mamuji debata. Jadi Pesalmen 140 luon marisihon tikting manang soso-soso seruan jauh-jauh asa sude tanoon langitan mamuji debata. Ima nuaing nabui tajaha marhite Pesalmen 140 lui. Isedo na mamuji Jehovah. Jadi molo tajaha anod di pesalmeni molo hucatat hurang lubi adok 30 jenis na mamuji Jehovah didok disi. Lapatan na sude na tinopani debata bahkan dohot pangisi ni banua gijangan dohot akan na di langitan na di awang-awangan dohot na di tanoon didok mamuji Jehovah. Jadi molo
tabereng rupani adok 30 didok disi. Aka dia mai didok aka suru-suruan. Aka parangan na, maksudna parangan ni debata tentara Allah. Matahari, bulan, aka bintang, aka langit ni langitan. Maksudnya langit di atas langit. Jadi patut do didok rupani di atas langit masih ada langit. Aik akan di atas ni langit, air di atas langit. Akan nasihat tanoon. Jadi molo di hati Indonesia didok akan nasihat tanoon bah lebih tertuju ibana tu ular-ular naga didok di hati Indonesia ye. Aka binatang ni laut batu tu akadeke do pangisi ni lautima. Sude akalung. Dungi dohok do muse api didok abolas timus. Jadi molo di hati Indonesia timusod didok salju dan kabut. Jadi molo taberek tutu salju dohot kabut sahira timus do yate. Jadi molo di hati Indonesia didok salju dan kabut. Haba-haba muse angin badai. Jadi sudedo memuji debata. Akaduluk gunung-gunung. Aka rubian bukit-bukit, aka hau namar perbue pohon buah-buahan, sude hau ares pohon aras, aka binatang, dan apalah didok beguarnai rupani alai sude binatang, sude pahap-pahanan, aka gulomit binatang melata maksudna. Dungi muse aka pidong namar habung. Ayope bingung diba. Narong do naik pidung na sumarhabong adhe. Akara jadi tanoon. Sudi aka bangso. Aka pangarajai pembesar-pembesar maksudna. Aka panguhum pemerintah dunia. Aka duli-duli teruna-teruna. Aka namar baju anak dara. Aka na tua-tua orang tua. Aka na bajar orang-orang muda. Jadi adong ma 30 didok disi. Atik perupani misalnya akka binatangin na dang apala di guari be masam ni akka binatangon akka heu inna rak pola didok rupani mangga jabu apokat pinasa rak pola di guari be alai sudema sua-suana pahap-pahanan akka natubu di atas tanoon asing nijol mai rupani doho duaka benda-benda penerang na di langitan. Lapatan na akamang dohot tamuinang dakola jolma na memuji debata. Dohot do aka pahap-pahanan, dohot aka suasuanan. Natinopa na asingi, asing ni jolma. Jadi sudi natinopa ni debata na adong di pertibion, dohot na adong di benua gijangan, dohot na di atas langitan. Sudi memuji debata. Jadi sasitong na gabi pangatusion na argado o dihita na salilingon gabi sayholan objek do tabain na tinopa na asingi asing nijol marupani. Anggo dibaga sa turpukon objek do akapahapahanan subjek do akapahapahanan. Akahau na ditobakan semua tumbuh-tumbuhan dan binatang-binatang itu menjadi subjek. Jadi dakola jol ma subjek doho doaka natinopa na asingi subjek laho memuji debata. Jadi dakola jolma didok disi. Nah, hadumuan na akamang doho tamuinang kebetulan hari minggu kita minggu ekologi di HKBP tentu dipaingot kita taringot tu alam, taringot tu na melestarikan merawat alamon. Oputa, opui eporus Pendeta Dr. Victor Tinamburan ba ngatung marsitutu do sudiaka pimpinan ni HKBP bahkan pardita ni HKBP nang ruas ni HKBP menyerukan rupani asa sudi mahita merawat alamon memelihara lingkungan di sekitarta dohot portibion lapatanna tang bui gabe holan objek dang bui holan objek rupani natinopay subjek do nasida apalagi di pamujion tu debata imajun waing nabui tahida rupani hadumuan na tu minggu ekologi tu ari mingguon alania kamang dohot tamuinang dang bui behita sembarangan mengeksploitasi alamon
Dang bui behita menegaisa. Ayalana molo tasigay alamon gabi moru ma anon na mamuji Jehovah. Gabi moru ma manang taurui na mamuji debata. Lapatan ni ba peduli mahita tunatinopani Tuhanon. Aidang objek kape nasida, subjek do nasida. Dus songo kita jolma. Puji ma Jehovah, dain na nakininga rupani, dang didok puji ma Jehovah ale jolma marhitio dangin na di khusus rupani di pesalmeno. Lapatan na asata tempaton akan natinoppa ni Tuhani, dos songo kita memuji ibana. Sahalinai imajo nabui rupani taida hadumuanna tu minggu ekologi e. Alania kamang dohot tamuinang pesan na asing marhadumuat tu minggu ekologi i rupani ba ikon bersahabat dohita tu alam. Dang bui bermusuhan. Ayalana molo tasegay alamon hita pesegaan na do. Contoh na rupani molo sodengga biak kasuasuanan ay si haro na susah, hita do na susah kan? Hita do non naso mangab be, hita do non naso bui be maparsauliho naka perbueni hau perbueni aka natasuani. Molo marroa banjir bandang doho marusura ka dulu isi harona susah hita do. Tempat tinggal taipe budo non gabe dangadong be. Alani ikot tarawak do portibion asau nang marsahit. Jadi molo nunga sehat portibion tutu hita pe makmur sejahtera sehat ma di bagasanna. Akaima nuaing hadumuanna tu minggu ekologi. Sadahal na macai arga di dok dison sudedo natinopani Tuhani ikon mamuji ibana. Alai molonunga marsahit akasuasuanan, marsahit akapahapahanan pidung karena martonga-tonga langit akadeke di laut alaniaka mungkin sampah na dipabolokon sembarangan rupani batutu gabe marsahit ma nang hita moru manakiningan na mamuji Tuhatai. Ima na perjulu na bui taida siatur pukon. Jadi sudedo isedo na mamuji debata sudedo dakola jolma na mamuji debata. Lalu na paduahon ahado alasan asa ikon mamuji-muji Jehovah akai sude dakola kita jolma doho do nakiningan aka binatangi. Ahado alasan. Jadi molo taja hatur pukon akamang dohot tamuinang pinomat adong opat rupani paling tidak tolu alasan didok disi. Na parjulu ala Jehovah do sitopai sasudena. Tuhan pencipta itu semua. Ai holan marhiti sakababahata do didok Tuhani jadi do sude. Jadi mahona tiur jadi tiurma tutu. Deido didok jadi maho suasuanan, jadi maho aka deke di laut, jadi maho aka pahapahanan ninna. Jadi do holas sakababahata do didok Tuhan. Tai majadihon pangisi ni tanoon. Lapatanna Tuhatai majadihon sian naswadong duate gabiadong. Ido istilah na juta bige creatio ex nihilo sian naswadong gabe adong. Anggo jolma jumadihon sesuatui sian naungadong hiaddo gabe adong. Jadi molarong rupani buatan Cina, made in China, made in Japan, ninna rupani buatan Jepang, buatan Amerika, buatan Jerman, batu tu sian bahan-bahan naungadong dui. Ala yang gode bata manopa sian naswadong gabe adong. Ima alasan na perjulu ala debatado sitopa saluhut. Jadi tidak ada alasan kita untuk tidak memuji pencipta segala isi dunia ini. Napaduahon ala Jehovah do napahoton sude jala dibahen aturanna, jala maraturan. Jehovah do na mengatur inganan parpea ni natinopanai asa unang masito boman. Isaraniaka panodang na di langitan, badang bui tabayako niya te, au sugari sembarangan rupani inganan na, ba nga masito bomani di langitan.
Alai diatur tu hatai do sude ingananna parpiakna. Gabe bui merdalan berfungsi sesuai dohot aka fungsina. Matanyari bulat dohot bitang dibain tu gijang. Bodo naik tabayak ko na sugari ditoru matanyari manang bulat dohot butang. Alai digijang do dibayan. Asa boha, asa bui manorangi. Diatur inganan ni jolma. Di atas tano odo dibahin inganan ni jolma. Dang ditoruni tano hati. Jadi mulu adong jolma ditoruni tano ba jolma namati do. Diatur inganannya kapidung. Di awang-awang odo rupani. Dang dilau dibahin. Diatur inganannya kadekke dohot aka na asingi. Jadi dang bui mangulu dekke di darat ikut diaek do. Isi do mabaini tu hatai do mangaturi saluhutna gabe marture sude. Ra au sugari di pasahati tu jolma arang nabi noto be. Na tuani do tu hatai mangaturi ate gabe bui atur saluhutna. Ima alasan na paduahon, alasan na patuluhon di dok buasa pujio Jehovah tentu ala sasada guarnaido natibul sebab hanya namanya saja yang tinggi luhur. Jadi ala ni guarni tu hatai natumimbul baidu ala sata memuji ibana. Batu tunian godang dope ala sata memuji Tuhani molo didok dison tikting madoko langit dohot tanoon memuji debata termasuk mahita di bogasan na gudang dope ala sata asing nina tulu nakiningani babuido alanya kapasu-pasu natajalo di parnguluonon na nilehon ni Tuhani baipe ba alasan na kuwe di hita rupani memuji ibana dilehon di hita ipason dilehon di hita kaberkat dilehon di hita aka silas niroka gajang nyumur dohot aka pasu-pasu na asingi. Atong molo akaido alasan di hita memuji tu hatai badangadong alasat tatong madok dang memuji ibana. Saya tapuji ma tu hatai jala tajamotoma nang aka natinopa na asingi asa nang nasidape dohot memuji tu hata dang holan hita jolma. Amin martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan dihatam na hubigi hami pasu-pasu may jala lopokot tu bagasan rohanami. Asa di parbui honi parbui na dinggan parbui na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.